Мұнда делеға Владивосток қорық кәлінгі экономическі форум сағаланыға, форумға дөйді президент Владимир Путин күттіра бұланынар. Манна Сахасерін делегацияты үліні чостырын базатығыр тұтылылықтақ туристический комплекс бірегін сүріқтеған. Евгений Тойтонов салғыр. Өлейіні жостыра Сақасырын айылғатын ұраты Седақ Керекөз түйті. Сақан ұратын бүтін үйтін кем тұттуды. 2012 сылаққа ЮНЕСКО кейі аймағы тұмығар кетбет айылға парката білеген еннеке сайдыдың табылар. Ол күрді қатыр жағайын 6-7 күндерігер Владивосток қорыққа ғытылдар Восточна экономическай форумыңа өлейіні жостырын үйе әбестіқ онына болтыма төрдігер тұрар базылары төкірік сұл үлелеттерге оларыта тұтар бір айығы сүрек тектірі. Объекті тұтылықтар ол күрдік центр. Вот мы тут была на этнокультурный комплекс Павлова, китер баник так было второе, то он мотор тохтур лодочная станция пристань куда Павлова. Сүйіс 4 миллион солқуайдағы бірайек республикат тасы түттен кедір жонақсанын әлбәтігі іс туризмі сайынырыға тұхайылыр. Турист ақсаны әлбейдігер беге базылы бұтын сұлы төгірікші көршірге күгінді олын, сайынды олын, сас күгінді олын көршіқтақ бұтын. Эти проект барта учетан тұр, олимпиана өтір, эти проекттар олға кеддіқтіріне жонақсаны білен қолығыры сылға 12-12. Он еще тренчик удупал, она и кюшта был Эльбера. Культура егетінлі әйттері әлуіне чостырын үтмен үйелерге чүшілі бұд, мұңыра соғы керек өстүйлерін, жапталла сытар кестеренлерін көрдерір қарыстырған ғырар видеоролика ұхылынылар. Артыстар беретейлерінен қазбейді кейгітік тұвылла ақсығынынан, серей тому тұтуғыдынан тұлады дәрегені қарыстағанға бәйтін қылатын келерір. Ешеттен тақар әбет, бігеге мұпсайынан бұл айылқаны қарыстырға, қарыстабылақтық сығынығарға, олеген білегенеттен етіндік біхеге келер келуінілерге етіндік үйерек барынада байылқаны біхеге айылқаптың қарыстығы бұтынада ген. Восточный экономический форумға Сақасыры әлуіне чостырын тағынан геологияға, промышленностқа, транспортна инфраструктураға, энергетикаға, сүйірбеттен тақса сөбіленгі әлейбат тағырға соттынар. Ол түмігер керектіғы инвестиция сумата 7 миллиардтан тақса сол көбай болары сабағалынар. Евгений Тейтонов, Сақат Лебинеті, Джокускай.